Báiyain ókkol, duniyar ziyán beggúnottú aró usol bilding asé, yían óilde Burj Khalifa, Dubair gán. Akér duniyar beggúnottú aró usol bilding structure banaité injiniyar ókkolóttu adde arkitek ókkolóttu hoilla mockil fes gorá foijjé yían onorá kolfona goillé buzí faribá. Añára tuáñra zodi ekkán dui tala, ek tala bilding banidde óile añáráttu ze dukkín zagói, tóile eilla duniyar beggúnottú aró lamba bilding yíanor uore añára aziya e bídiyor mazé léla goríyoré sai. Báiyain ókkol, ze súlor mazé Burj Khalifa hoiyóre zekkán duniyar beggúnottú aró usol bilding asé, yían banaibár cómot mazé dheilí 12,000 maincóttu ham gorá foittó. Burj Khalifa ziyán añára hoóir yían tinnán Eiffel Tower asé dé, yáttu aró usol. Burj Khalifa bainté total 24,000 gelas ókkol, aina ókkol laiggé. Duniyar beggúnottú aró ziyán ekkán bodda restoren asé, yíano Burj Khalifar bútore asé dé yá. Duniyar beggúnottú aró zennúa tez uçé dé lift asé, ek rumottú arek rumor mazé uçé dé, Dubair gán beggúnottú aró speed ola lift. Burj Khalifa ziyán hoóir yían añára 100 kilomitar duróttu foijjonto dekíyum dé ekkán bilding. Éen óile hottór bodda, onorá kiyal goró. Ze zagar mazé ehón Burj Khalifaré toiyar goijjé, yíantu Burj Khalifa toiyar nogoríbar age militerir hedkuatar accíl zaga yían. Báiyain ókkol, Burj Khalifa 2,716 fit foijjonto usol. Duniyar beggúnottú aró usol bilding. Ze bildingor mazé zodi ebbe agar mazé manúic zaiyóre tíyadde óile miyúla foijjonto gaar mazé bazé, kúa foijjonto gaat bazé. Éen ekkán bilding yíanoré toiyar goitté 1.5 billion US dollar hóros óiye. Cúde yían no, e bilding yían injiniyaror zindigir mazé beggúnottú aró taajufi ola bilding en hoitó saiyé. Kiyá, yar age eddúr lamba bilding honó zobanar mazé ná baná dé étalla bóliyoré. Akér tóile fuainor mazé zaigói. Challenge number 1. Foóilar first challenge ziyán asé yían óilde Burj Khalifaré thaimor uore baníyoré toiyar gorí felon. E bilding yíanoré banaibálla bóliyoré injiniyar ókkolóre úde 6 bosóror thaim diíl dé. Ze 6 bosór diyé, é 6 bosórottú 3 bosór úde bildingor dizainoré toiyar goitté fúrai di félaiyé. Yá tóile ar 3 bosór baníbar cómoi asé dé yá. Tói tarfor February 2004-or mazé Burj Khalifa ze zagar mazé banaibóu, foundation ze zagar mazé tíya goráibou, yíanor kurákurir ham cúru óigiyoi. Challenge number 2. Ze súlor mazé foundationor mazé honkor ókkol dhálibar cómoi aiccé, é súlor mazé Burj Khalifar mazé arekkán komzuri neeli aiccé. Ze súlor mazé foundation toiyar gorér, é súlor mazé dekér dé injiniyar ókkolé ze foundationor uore tíyaibóu bilding yían, é zagar meçi ín beggín balu, honó doró meçi noó. Tói tarfor ére balu asé dé ínor tole cóñço cóñço hodún fattór asé dé. Tói injiniyar báfedde duniyar beggúnottú aró usol bilding, bodda bilding yían, eilla komzur fattór iínor uore boddac gorí faribóu né yá? Cóñço cóñço fattór iínor uore tíyai faribóu né? Tíyai faribóu né? Éng hoiyóre arekkán ítara solution bair goijjé. Yían óilde friction. Friction hoóde yían ekkán eén teknoloji, tolar foundationor mazé ítara hodún hámba bodda bodda goríyoré gañribóu. É hámbar uore foundation yíanoré tíya goráibou dé yá. Tói tarfor é foundation yían goitté ítara 190 duwá foijjonto hámba ókkol gaijjé. É hámbar uore foundation yíanoré tíya goráibou dé yá. Eto boro Burj Khalifa yían 190 duwá steel piles or uore tíyailó dé yá. Challenge number 3. Burj Khalifa zekkán kompanittú banar, yáni é kompani yían óilde Emaar Properties. Yíane US or beggúnottú aró mochúr arkitek asé dé, injiniyar ín loiyóre uggúa mocuwara goijjé. Yar age dec duniyair mazé zedúkkun usol usol bilding ókkol toiyar óiye, ín beggín e kumbani iínottú dizainor aidiya loiyóre toiyar óiye dé yá. Dubair gán zettót iín beggúnottú aró usol, é sulor mazé Dubaiye itarálloi hotá hoitó saádde ki, añára zettót duniyar beggúnottú aró usol bilding banair, tuáñrattú honó yiánor mazé andacá dahá zar né, honókkán dhaut dahá zar né, honó lussán óibo dé éilla. É sulor mazé íin foijjonto báfa cúru dóijje dé kiyólla hoilé, yar age duniyair mazé bilding óiye óiye Burj Khalifar díkka usol bilding toiyar nó de étolla bóliyoré. Akér e arkitek iíne dinor raitor meénnot goitté goitté yiánor solucon neelai félaiyé. Yiánoré hoóde ki buttress structure. Yián óilde ki Burj Khalifar tola. Challenge number 4. Injiniyar ókkole ek hambarattú arek hambara, ek hambarattú arek hambara, en goitté en goitté mazé foijjonto foóñiccé Burj Khalifar. É sulár mazé é construction team ottú ekkán challenge neeliyóre aiccé. Yían óilde kiyéng hoilé ze honkor gín ítara building or mazé dibollá bóliyóre uore di feçá, é honkor ín uore zaite zaite foóñsite foóñsite fúai zagói. Yíani honkor ínoré lamattú uore di feçádde yá. É solution yíanottú aríbollá bóliyóre injiniyar ókkole ekkán point neelaiyé. Ziyánor nam óilde ki concrete suction system. Yíani Burj Khalifar ebbe guijjattú hodin boro boro pipe tíya goráiye. É pipe ínor modot loiré honkor ínoré uore di feçádde yá. E Burj Khalifa yíanoré toiyar goitté ze hodin honkor laiggé, túra múra honkor noó. 1 lak háñtire zodi tuñí ek zagar mazé tíya goródde óile, Burj Khalifar mazé ze hodin honkor use óiye, ín beggínoré zodi tuñí arek faldar mazé doódde óile, tóile Burj Khalifar ze hodin honkor use óiye, ín bári óibo. É duggún honkor ínoré tulíbollá bóliyóre duniyar beggúnottú aré tinnúa speed ola pump magaiyé ítara. Pump mani modotor zoriya hábaye tulí de de éilla hodin pipe ínor motor magailó diyé. Zeén niki water pump añára nohoóiya, é water pump e faniré zeilla gorí théle, éilla pump magaiyé dé yá, honkororé théli fare fan uor mikká. Challenge number 5, construction team ókkolóttu yá 3 bosór foijjonto óigiyoi, mogor é 3 bosóror bútore Burj Khalifar mazé 140 tala foijjonto building zaiyóre tíyai giyói. Toi é tunor mazé duniyar beggúnottú aró usol building ziyán asé, yíanor title oré koros gorí félaiyé. Akír é sulor mazé ekkán challenge neeli aiccé dé yían óilde kiyéng hoilé, é 140 talar mazé zaiyóre ze hodin só samana tulíbo, oinna building toiyar goríbollá bóliyóre, é duror mazé zaiyóre ítara tíyai táikke dé kiyór zoriya yían hoilé, ítarattú ze hodin crane asé, lamattú mal tulé, é crane ín bicí komzur. Ziyánor zoriya só samana ókkol uor mikká ar tulí nofarér. Toi cúde yían noó, ze hodin cóñço moñço injiniyar asé, ítara yó eddúr usolor mazé zaiyóre ham goríbollá bóliyóre maná gorí di félaiyé. Añára eddúr usolor mazé zaiyóre ar ham gorí nofaríyum. Yían risk eng hoiyóre ítara reject gorí di féler. Toi tarfor Emaar Properties ze building yíanoré banar, é company íne fura duniyar zedúggún boro boro crane asé dé dec asé, ín loiré mocuwara goríyoré é crane ín Dubair mazé niyé. É crane ínor modot loiré ham cúru gorí félaiyé dé yá. Bólke ére ze hodin injiniyar adde worker ókkol asé hoór, building or noó, é crane ínor uore gúm zaito eng hoitó saádde yá. Challenge number 6, Burj Khalifaré gosái dibollá úde ar 2 bosór baki asé dé yá. Building or bec bák hambára rum redi óiyoré boói táikke, mogor ére bútore ekkán ziníc cúndor no ladde yían óilde ki glass. Aina zettór no foré, building yíanor honókkan séga neeliyóre nuaiyér. Burj Khalifaré añzáite, sairé dhákottú lagaite, total 24,000 foijjonto aina ókkol use goijjé. Ze sulor mazé glass iínoré lagaibálla cómoi aiccé, é sulor mazé injiniyare dekédde aina iínor goromor zoriya building yíanor bútore gorom 100 degree Celsius or dháke aigiyói. Akír building yíanottú éilla gorom zodi baáir ódde óile, tóile building yíanor mazé tourist manúic ókkol keéne táibo? Bólke é building yíanor goromor zoriya atahasór manúic foijjonto duk faibo hoiyóre ekkán báf toiyar óiye. Akír yíanttú lagatar 6 mac foijjonto báfite báfite yíanor solution neeli aiccé. Ze injiniyare architect e mocuwara yían neelaiyé, mouka yían neelaiyé, é injiniyar íbar nam óilde John Zerafa. Toi tarfor John Zerafaye eén hodin glass toiyar goijjé, ze glassor mazé belor zodi foór foredde óile, belor gorom foredde óile, é gorom íba uldha wafes zagói. Yáni ze uggúa foór fore, building yíanor ainar mazé foór íba uldha zagói. Ar gorom íba horé nogóler, buildingor bútore nogóler. Éilla ekkán glassor kimot US dollar 2000 thiañ dóriya. Tóile éilla glass total 24,000 foijjonto bana foredde yá. 24,000or mazé hodún thiañ aibó? Ekkán glassor dam 2000 thiañ dóra óile onorá báfi só. É ham yíanoré asán goré fán. Ére Burj Khalifar dháke ekkán kompani toiyar goijjé. É kompani yíanor úde ham óilde ki, é glass ín toiyar goríbo de yá. Yíanttú úde 4 macor bútore é aluminium glass ín beggín toiyar óigiyoi. Challenge number 7. Construction óite óite, building beggínor rum ready óite óite, ebbe akéri las bosóror mazé aigiyói dé. Hár ham beggín céc óigiyói. Mogor ére bútore yó kissú ham toó foijjonto ofurani asé, éilla daházar. Bildhíng yíanor ze ekkán aga asé, yíanor mazé eén uggúa hámba toiyar gorá forér, ze hámbar lambai óibode 136 mitar foijjonto. Éi hámba íbar uzón óibode ki 350 thon foijjonto. Duniyair mazé eilla eddúr lamba honó keren nuaccíl dé, ze Burj Kholifar uore zaiyóre, agar mazé zaiyóre, eto boro esthílor hámba ibáre tíya gorái fare fán. Akér injiniyar ókkolé yíanoró solucon neelai félaiyé, kiyén hoilé, éi hámba íbaré banaibólla bóliyoré ítara luwár fath ókkolóre cóñço cóñço fathor cokól loiyóre uore tuillé. Toi uore tulónor fore ziyánor bóitta yían, ziyánor bóitta yían fath tulónor fore onoggán redi óigiyói. Challenge number 8. Akér Burj Khalifa launch goríbolla bóliyoré redi óigiyói, mogor ére bútore ki asé hoilé challenge, 6 bosór lóti zettót e Burj Khalifa yíanoré ham goijjé, ére bútore ze hodún honkoror guri asé, cémothor zoñr asé, iín loiyóre Burj Khalifa ebbe nacúndor daházar. Toi akér injiniyare ar honó rasta nodekér, ya ekkán rasta dekédde yían kiyén hoilé, ze hodún wakar asé, itará baár kúle zaiyóre, rosí loiyóre lotki lotkiyóre, ze hodún zoñr laiggé, honkor bazí táikke, cílor guri bazí táikke, ín beggúnoré góci góciyóre saf gorí félailó dé yá. Akér yían gorónor fore duniyair beggúnottú aró usol bildhíng Burj Khalifa yían redi óigil goi dé yá. E Burj Khalifa yían redi óiye dé yá uzu 15 bosór foijjonto óiye. E Burj Khalifa yíanoré 15 bosóror bútore honókkán bildhínge rikod báñgi nofarér. Saudi Arofe koros goríbolla bóliyoré ekkán bildhíng zurer, ziyánor nam óilde ki Jeddah Tower. Akér sai Saudi Arofe e project ibáre yíanottú aró usol bildhíng toiyar gorí faribó né nofaribó. Sai añára zodi óiyate táadde óile fiucaror mazé Saudi Arofe yíanoré fare ki nofare. Assalamu alaikum.